Ҫулленех хӗрарӑмсен юсанмалли колонире уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Ҫак вӑхӑтра саккуна пӑснӑ ҫынсем тӑванӗсемпе тӗл пулса мӗнле пурӑннине кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫ йӗркипе те паллаштарма май пур вӗсен. Малалла айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗ ӳкернӗ сюжетра. Улатӑрти иккӗмӗш колоние лекнӗ хӗрарӑмсен уяв. Мӑшӑрсемпе тата тӗпренчӗкӗсемпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе тата тӑванӗсемпе тӗл пулма вӗсене 4 сехет панӑ. Паян кунта 690 ытла саккуна пӑснӑ ҫын шутланать. Килекенсем валли айӑпланнӑ хӗрарӑмсем ятарлӑ программа та хатӗрленӗ. Чӑваш халӑх тумӗсене тӑхӑнса вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пӗри ташлама ӑста, тепри юрӑ шӑрантарма маттур. Уяв пайне уҫнӑ май колони ертӳҫи Юрий Шушарин уҫӑ алӑксен кунӗнче кунта лекнисен пурнӑҫӗпе паллаштарма май пурри пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Концерт хыҫҫӑн пуҫтарӑннисем колоние лекнисем мӗнле пурӑннине пӑхса тухрӗҫ. Чи ҫывӑх ҫынсем ирӗке тухсан тӗрӗс-тӗкел пурӑнма пуҫласса шаннине пӗлтерчӗҫ.